Chin Thuthang rak ngai rengrengtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 11, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Colombia ah magnitude 7.4 ih cak in ling a hnin. Kanan khua biakinn pathum nasa zet in a siat ih a thar sak lawlaw ṭul dinhmun an si. Falam khuapi hrangah ting 200 cem in thlacamnak puai tuah ding. Falam ah placement test phitu mi 200 luan an um. Falam peng sungah kuhsi cing an tam vivo. Mizoram ah MPSC zung hmai duhphorhnak a neitu tlawngta pawl cu palik in veranda in an tur thlak. Tanṭuai khuapi ah ralhrang in bom a thlak ih tualsungmi mi 10 hnak ih tam an thi ih mi pariat in hriamhma an tuar, tiin AA cun thu an suah ti pawl an si ding. Colombia ah magnitude 7.4 ih cak in ling a hnin. Mizan August ni 10, Colombia ram zinglam nazi 7 le minit 35 hrawngah khan magnitude 7.4 tha cak in Colombia khuapi Manizales le a kiangkap ah ling a hnin ih inn tampi a cim thu theih a si. Colombia linghnin caan hi Kawlram nazi thawn sim ding cun mizan August ni 10, simlam nazi 5 le minit 4 hrawng ih thil thleng a si thu theih a si. Mithi le hriamhma tuar khal an um ding zum a si ih, thuneitu lam cun runsuak hna an fehpi rero thu theih a si. Colombia President thar Abelardo de la Espriella in President office a luahnak ni hnih hrawng lawng a si ih, August ni 9 ihsin Colombia ram sung ih rithei si ih sumdawng le dan lo ih hriamkai pawl nuai cibit tumin ralkap thazaang cahnak thawn a nor thok tiah theih a si. President Abelardo hi Trump fehdan policy vek dinpi zettu a si ih, a ram sung ih rithei si sumdawng pawlkom pawl nuai cibit ding ih operation a fehpinak khalah US bawmnak dollar billion 1 a hmuh thu thuthang latu hrekkhat cun an rel. Kanan khua biakinn pathum nasa zet in a siat ih a thar sak lawlaw ṭul dinhmun an si. Kali Tamu lamzin karlak ah le Khampat khuapi kiangah a ummi Kanan khua cu ralkap khawngsel ih ralhmai nawlnak ah a hmanmi vanzam bom pawl ruangah nasa zet a siat ih Kanan khuasung biakinn pathum tla cu rem theih nawn lo ruangah a thar ih sak lawlaw ṭul dinhmun ah an thleng tiah tualsungmi pawl in an sim. Saint Peter Baptist Church ih Church Pastor a ṭuan rerotu Pastor Van Hnuai Hum cun atu hi a veihnihnak a siatmi a si. A siat ni cekci cu simthiam a har. Ziangahtile khuasung ah an do awk ruangah zokhal ral kan tlan thluh. Do awknak a reh tikah tuhlan ni thum hrawngah khuasung luh a theih ti a si ih, cu lawngah a siat ti kan thei ve fang, tiah thuthang latu hnenah a sim. Cule amah cun, remsal ti hi cu thil harsa a si. Kan rem ciami an siat tikah rin a tlak nawn lo. Ziangzat a cem ding ti ahcun kan ṭhiat bal ṭheh ih a thar ih kan sak a si le ting thawng tel in a cem ding ti lawng ka lo sim thei hrih, tiah a sim bet. Saint Peter biakinn a veikhatnak bom in a siatsuahnak thuhla le biakinn an remnak thuhla thawn pehpar aw in Pastor Van Hnuai Hum cun Kanan khua ih Saint Peter biakinnpi cu kum 2024 January ni 7 ah khan ralkap vanzam in bom a thlak ih siatsuahmi pawl lakah a ra tel vemi a si. Asinain mipi ṭanpinak le bawmnak thawngin khawm theih fangin cu kan rak rem thei. Atu hi veihnihnak in siatsuah sak sal tikah kan mang bangin kan van sang zet, tiah thuthang latu hnenah a sim bet a si. Kanan khua ah hin kawhhran 30 hrawng an um ih atu tiang ahcun Saint Peter Baptist Church, Kanan Baptist Church le Methodist Church tiin biakinn pathum tla cu a thar in sak ṭul ding khawp in nasa zet a siat ih biakinn remnak asilole a thar saknak hrang bawmnak an ṭul zet laifang khal a si. Falam khuapi hrang ting 200 cem in thlacamnak puai tuah ding. Falam khuapi hrang Pathian hnenah thlacamnak program an tuah ding ih Falam um mipi zate thlacamnak le zanriah hiltlangnak cu August ni 29 ah neih an tum thu Falam khuanu khuapa in August ni 8 ah khan theihternak an nei. Cuih thlacam khawmnak le zanriah hrangah Kawlram paisa ting 200 hrawng cem dingin timtuahnak an neih vekin leitlun hmun tin ih um Falam tefa pawl in mah le ti thei tawk bawmnak pe cio ding khal sawmnak an nei cih. Hi thuhla thawn pehpar aw in raltlantu mi pakhat cun thlacam ding ziang pawl an tawlrel ka thei ve lo. Lungawi thusimnak le humhimnak hrang a si ding ka zum bik, tiah raltlantu pakhat cun a rel. Hi sathiluan thlacamnak tawlreltu Falam khuanu khuapa cun an casuah ah sathiluan thlacamnak an tuah duhsannak an ngan tel lo ruangah mipi hrekkhat in sathiluan timi thuhla ah an ruahnak a phunphun an rel cio ih atu hrih ahcun Falam khuanu khuapa lam in hi thuhla simfiangnak an suah hrih lo a si. Sathiluan timi ah a hlan ih zumtu sih hlan ih thawinak tuah vek kha si sawn loin thlacam puai ih zanriah hil tlangmi kha sathiluan an ti duhnak san bik a si ko. Falam ah placement test phitu mi 200 luan an um. Ralhrang in an uk theinak ram pawl ah kum rei zet tlawngkai lo ih um pawl hrang placement test timi an tawlrel sakmi cu Falam ah a veihnihnak an tuahmi ah mi 205 in an phi sal a si. Falam khuapi ih um a hmanhnit tlawng ah August ni 9 ah a hlan ih camibuai phi ngah lo pawl tuiṭum ah mi 205 in an phi sal ih hmaisa camibuai an phit ṭum June thla ah khan Chinram pumhuap ih camibuai phi ding ih hmin petu mi 8000 luan an um ih cumi lakin mi 7189 in an phi ih mi 1000 luan phi ngah loin an um thu theih a si. Kum 2021 dothlengnak ruangah ralhrang pawl cun mipi inn le tlawng inn ti um loin an duhduhnak ah bom an thlak ruangah tlawngkai le nauhak pawl tlawngkai thei loin an um ih tuikum 2026 ah Falam khal ralhrang in April ni 25 ni ah khan khuapi an rak lak sal ih cutin an kut hnuai ih zung pawl le department pawl an ong thok a si. Cutin a veikhatnak hrang placement test camibuai cu June ni 15 in June ni 19 tiang an rak nei ih a veihnihnak cu August ni 9 ah an neih thu theih a si. Falam peng sungah kuhsi cing an tam vivo. Innsungsang pumcawm awknak hrang Falam peng khua ṭhenkhat ah kum khat hnu kum khat kuhsi cing an tam vivo thu tualsung mipi hnenin theih a si. A hlan ahcun Falam peng Hmunṭha, Bualhruai, Loṭha le Saṭawm khua pawl ah kuhsi an rak cing ṭheu ih kum khat hnu kum khat a man ṭhat vivo ruangah tu ahcun Zawlte le Rallang khua pawl khal an cing vivo thlang a si. Kuhsi hnah rocuai khat hi a hlan ah India paisa 200 in 300 karlak Myanmar in kan ṭuat a si le 9000 ihsin 13000 a si ih kuhsi a ṭhat le siat ih zirin India paisa 350 tiang a thleng thu theih a si. Kuhsi hi December thla in January thla karlak ah lak a si ṭheu ih an lak hnu an pho ro ih a ro ngah cun India ram ah an zuar ṭheu. India ram ih a leitu pawl hin Falam peng khua pawl ah anmah rori feh in an lak ṭheu ruangah a zuartu pawl hrangah cun hmun dang ih thial rero a ṭul lo ih hnakhat zet tiah an rel. Tu hrih ahcun kuhsi cing hi a hlawk hrih ih hlan ih rak cing dah lotu khua pawl khal kuhsi man a ṭhat vivo ruangah sungkua ei barhawlnak hrangah tiin an cing thok rero thu theih a si. Mizoram ah MPSC zunghmai duhphorhnak a neitu tlawngta pawl palik in veranda in a turthlak. India ram Mizoram Aizawl khuapi ah Mizoram Acozah Service Zung MPSC, Mizoram Public Service Commission zunghmai ah Mizo Zirlai Pawl MZP sungtel mi 100 leng lo cun mizan August ni 10 ah duhphorhnak nasa zet an neih thu theih a si. Cuih duhphorhnak an neihnak a san cu MPSC acozah hnaṭuan a pek dan a dik lo tiah Mizo Zirlai Pawl MZP in an hmuh ruangah a si ih a hleice in acozah hnaṭuan dil tikah One Time Registration, OTR tiah veikhatte lawng form ap an siang ruangah hnaṭuan diltu mi tampi in a ṭul lo tiang harsatnak an tong phah thu theih a si. MPSC lam cun kan nungkum sungah OTR system hmangin acozah hnaṭuantu mi 50,000 lai an rak check fel zo ih cuih 50,000 lak ihsin mi 500 lawngin harsatnak an tong lo thu an rak sim. Cule MPSC cun cuti an tuahnak a san cu hnaṭuan diltu hrang a olsam sin ding le thuhla a felfai ding an duh ruangah tiah an let. Asinain acozah hnaṭuan a diltu pawl, acozah hnaṭuan exam zotu rori hman online ah thil pahnih khatte tisualnak ti vek, internet ṭhat lo ruangah tlai doh ti vek le ORT timi veikhatte lawng dilnak ca thunluh a theih ruangah hngilh pangmi pahnih khat ruangah hnaṭuan ngah lo an tam zet thu an sim ve. Curuangah mizan ah duhphorhnak neitu pawl cu palik in veranda ihsin an turthlakmi a si thu, asinain zohman in hriamhma an tuar lo tiah theih a si. Mizoram mipi cun acozah hnaṭuan tawlreltu MPSC ih hnaṭuan kawh dan nasa zet in an soisel vekin Mizo tlawngta pawl kom khal tlawng ṭha te ih kai men loin kakip ah ramkhel lam tiang an hrolh awk tuk tiin soisel an hlawh ve a si. Hakha khuapi ih hrambunmi Khalaya 266 ralhrang thazaang 200 hrawng cu Falam khuapi lam an pan. Chin ramkulh Hakha khuapi Runtlang ih Khalaya 266 ralkap pawl cu mizan August ni 10 zinglam ah khan Ford le mawtaw pali khat ṭhepṭhep in Falam lamah ralhmai nawl ding an pan tiah tualsung thuthang hram pawl in an tarlang. Cuih ralkap pawl cu 200 kiangkap hrawng an si ih an tomi mawtaw pali ah meithal zian cerek pawl kimcang zet in an hei phur cih ti tla tualsungmi in an simter. An tarlang dan vek a si ahcun ralkap 200 kiangkap hrawng cu Falam peng Uibula hrambun ralkap le palik pawl hnen thazaang burkhawm dingah an pokmi a si ti an tar thu theih a si. Uibula khuapi cu Chinland Council CC hnuai um CDF Zaniat ih humharhmi a si ih ralkap council in 2025 October thla ihsin ralkap thazaang 50 hrawng hmangin hmun a rak khual thok zo. Cule Uibula camp a totu ralbawi tla cu Buhmu Media reng a si ih Tlawlzan khuasuak Zaniatmi a si thu theih a si. Tanṭuai khuapi ah ralhrang in bom a thlak ih tualsungmi mi 10 hnak ih tam an thi ih mi pariat in hriamhma an tuar tiin AA cun thu an suah. Rakhine ramkulh Tanṭuai peng Cohci khua cu ralhrang in vanzam hmangin bom a thlak nasat ruangah tualsungmi a bur in an thi thu Arakan Army AA cun thu an suah. Mizan August ni 10 sunlam hrawngah ralhrang in bom thlaknak vanzam hmangin pawng 300 ti ih zummi bom pathum a thlak thu theih a si. Ralhrang ih bom thlakmi cu Cohci khua ih Dama Yawngchi phungki tlawng kiangkap ah a tla ih tualsungmi mi 10 hnak ih tam an thi ih mi pariat in hriamhma an tuar nasat thu AA cun thu an suah. Tualsungmi mi pahnih an hlo ih tutiang ahcun inn 20 lenglo a siatsuah thu theih a si. AA cun mipi pawl hnenah ralhrang ih bom thlakmi in kan him theinak dingah ralring tein um ringring uh tiin mipi pawl ralrinnak a pek thu khal theih a si. Ralhrang acozah cun AA thawn an kah awknak ah hriamhma an tuar nasa tuk ruangah nitin deuhthaw in vanzam thawn bom a thlak thu theih a si. Kan nung thlalai hrawngah ralhrang in AA thununnak hmunram a simi Myauk U, Tanṭuai, An hmunram pawl ah cat loin vanzam thawn bom a thlak ih tualsungmi mi 20 lenglo in an thi hlei ah mi 40 lenglo in hriamhma an tuar thu theih a si. Tuini August ni 11 tlawngkai ni hnih zinglam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neda thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.